Tabuk khai Dima Hasao bus malkhung lahar patimung patima hai kheno Dharmanagar Dewan Pasha Para o bo omo hai kheno van malkhung philjak twi wngwi thangkha. Malkhungo khorok chi hai chwrai chikon chikon rwng swrwngnai rok tongmani. Saimankha Dharmanagar ni Kids Tree mungwi kaisa private English medium rwngnokni nursery o rwng swrwngwi tongnai rokno twiwi van malkhung borokno twi phaimani. Dharmanagar ni Dewan Pasha Para o khungsa auto no laina thangthani phan phaiwi rwngnokni van malkhung brake fail wngwi lahar ganao philjak twi wngwi thangkha. Amchaini lukurok doga subai malkhung bisingni cherairokno tikhlaikha tei malkhung chaloknai belai khe sak dukhu mankha. Horbothani birindiya rok koktwma manwi patima thaio thangwi sak dukhu manjak malkhung chaloknaino sakhamnogo twlang thangkha. Saimankha, o patimungo cherairok sak dukhu manliya, haiphano borok kirijakma bagwi kablai tonglaikha. Amchaini lukurok khungsa nogo cherairokno twlangwi naikolwi naikha. Koktwma manwi thangwi sukuikha rwngnok naikolnai tei tangphangrok. O patimungno twiwi Kids Tree rwngnokni rwng phwrwngnai tei Dewan Pasha amchaio belaino urpatilaijak.